Ih hnoi yie mbuo daaih ndau wuov bung geh faaux yie mbuo nyei, ndau wuov gorx-youz doic yie mbuo bung geh faaux yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei miuc oc. Mbuo mangc jienv, ok. Bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv. Duqv hiuv naaic se naaic ninh cuotv daaih heuc mbuo, bun mbuo zuqc nyungc naaic se diec ndorm hietc dimv nyei ziangh hoc ninh zuqc mbuox yie. Yietc zungv mbuo mbuox mbuo, mbuo mienh maanh baeqc fingx, benx zuqc gorngv mbuo naaiv mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naaic nyouz. Yie mbuo nzunc hnoi njiec mingh koiv-hungh gorngv se mbuox mbuo yietc zungv ninh fun caux jienv Tin-Hungh mbuo yietc zungv gorngv daaih nyei jauv. Mbuo mienh maanh baeqc fingx naaiv laanh nzaanx daaih mv noic duqv zunv aqv, mv noic duqv liuz. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo heuc mbuo ninh fun-faqv naaic nyouz. Oix heuc mbuo nzunc hnoi mbuo liepc norm hnyouv, liepc mbuo nyei wuov hnyouv qaqv, mbuo nyei wuov gong-daqv hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Zeqc buonc hnyouv. Nzunc hnoi liepc daaih, bun mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz. Nzunc hnoi ninh gorngv daic hlo fiuv faix dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev ziouc dingh. Se daaih dauh dauh duqv buatc, dauh dauh duqv hiuv. Weic zuqc ninh mbuo dieh norm deic-bung maiv hiuv, mv hiuv naaic benx zuqc nyungc. Mv hiuv nzunc hnoi benx zuqc mbuo, ninh mbuo dorh daaih zunh waaic yaac zeiz. Yie yaac caux jienv ninh mbuo mingh naaiv yietc jauv, mingh haaix yaac yietc jauv mingh. Maaih deix mienh gorngv mv hiuv gorngv laaic gorngv yie muoz ninh mbuo nziex mbeix mbeix mv zeiz oc. Lungh ndorm nziouv yie nzengc mingh lungh ndorm nziouv caux naaiv, yie deix dangh naaiv gauh mong naaiv hietc nduoh dimv nyei ziangh hoc. Ninh mbuo bun daaih gorngv caux norm nyei zipv bun mbuo naaiv, zanc naaiv heuc mbuo liepc norm hnyouv, liepc hnyouv, hnyouv daaih tengx mbuo naaiv mbuo, ninh mbuo lungh zaangc njiec daaih dimv nzoih mbuo fun-faqv naamh nyouz. Heuc zoux norm huox hnyouv wuov huox jai, naaiv mbuo hnyouv qaqv naaiv mbu'nziu naaiv. Zoux mbuo norm hnyouv jai daaih aqv, bun naaiv lungh ndiev mienh yietc zungv nyei fun-faqv naamh nyouz, bieqc zunv norm hnyouv, juangc hnyouv, hnangv loz-hnoi ninh wuov yangh gen nor, ninh baeqc fingx mienh maanh ninh goux jienv hnangv nor. Liuz a'zanc aqv, ninh yiem gen, a'zanc mbuo gorngv Bienh Hungh, a'zanc ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh. Meih mbuo zuqc jangx longx, ninh mv gorngv yaac norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Yie tiuv tengx ninh zunh waac se hnangv naaiv. Nzunc hnoi ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh, nzunc hnoi ninh fun-faqv ninh goux yiem, nzunc wuov zanc ninh goux yaangh, mv baac a'zanc ninh goux yiem. Goux yiem bun taux fun-faqv naamh nyouz oix heuc ninh fun-faqv naaiv dorn, a'zanc naaiv mbuo benx fun-faqv aqv. Heuc mbuo zoux norm huox jai daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx. Taux hnoi zaih zaih nziouv nziouv ninh mbuo juangc bun norm huox jai, juangc norm hnyouv qaqv. Liuz wuov nzunc hnoi, maaih gorngv mbuo zinh hoz zoux duqv norm hnyouv qaqv, naaiv huox jai naaiv zoux daaih. Liuz naaiv mbu'nziu naaiv zoux daaih bun jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv buatc liuz. Wuov nzunc hnoi mbuo nyei dorn-jueiv yaac tongx nimc mbuo domh mienh buoqc mouh en zingh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo fu'jueiv yaac ziangh horngh, fu'jueiv yaac benx, mienh gorngv benx fin, mbuo fun-faqv yie loz gorngv, zinh hoz mbuo fun-faqv naaiv benx fin benx doz, zoux duqv haaix ndaix. A'zanc zorngc mienh ninh mbuo zoux duqv cie ndaix ndaix. Mbuo gorngv a'zanc ninh mbuo yiem gen dimv daaih zinh hoz mbuo fun-faqv naaic, mv duqv haaix doic mbuo mv gaengh, mv baac hnamv daaih mbuo mv doic mienh oix zuqc buatc nyei. Ninh gorngv, yie duqv buatc longx nyei. Mbuo fun-faqv naaiv haih zoux ndapv daaih haaix ndaix nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv, bun mbuo yietc zungv mienh muoz baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. A'zanc naaiv norm, a'zanc ih hnoi naaiv se daaih zoux ei ninh mbuo singx zaangc liuz, mv bun zoux dorngc, dorngc dien ninh mbuo yaac maiv nongc. Benx zuqc koiv-hungh ninh yaac ei nyei, wuov ndorm wuov Tin-Hungh ei nyei. Muangx ziangh muonz naaiv gorngv taux yie mbuo ndorm gorngv taux cingx jaang naaiv daaih liuz, nzunc hnoi ninh yie mbuo mingh, yie mingh gaeqv, caux jienv Sa'gorx mbuo mingh gaeqv ninh, gaeqv daaih koiv-hungh. Yie mbuo mienh maanh baeqc fingx naaiv mv nangc hiuv mbuo yiem gen. Hnangv yie zunh waac nyei, hnangv yie hiuv duqv mbuo yiem gen nyei jauv, hnangv yie zuqc zoux daaih ei ninh mbuo. Nzunc hnoi mbuo yiem gen, mbuo yangh gen naaiv mbuo maiv buatc, mv buatc liuz nor naaic, mbuo zuqc ei ninh mbuo zienh singx nor mbuo mv buatc, zuqc yie nzunc hnoi nor zuqc tengx mbuo gaeqv, gaeqv mbuo naaiv yangh gen nyei jauv. Nzunc hnoi mbuo dorngc deix mv baac ih hnoi mbuo dorngc deix mv baac mbuo zuqc zuotc longx oc. Ih hnoi naaiv mbuo njaaux, ninh mv baac buatc longx haic nyei. Naaiv Tin-Hungh se korv-lienh gau mbuo ziex dauh oc, buatc mbuo nyutc yaac jorm, gimh mbuo yaac gong-daqv, zeqc buonc longx gau. Ninh gorngv hnangv nor, oix zuqc heuc mbuo zuotc longx, maiv dungx la'kuqv mbuo nyei jauv. Liuz oix nzunc hnoi mbuo nyei buoz naaiv ih ndorm mv baac yie gorngv camv nyei, ninh mbuo ih ndorm aengx gaeqv deix jauv, tengx koiv-hungh gaeqv, caux jienv kuv fing caux jienv wuov Tin-Hungh, njiec mingh gorngv deix jauv. Gorngv liuz nzunc hnoi yie mbuo laengz gaeqv deix jauv liuz nor, yie yangh gen, aengx gaeqv ninh mbuo yiemh gen nyei waac, liuz gaeqv daaih naaiv koiv-hungh, feix koiv luaah hungh, ziepc koiv hungh nyei waac bun mbuo. Liuz nzunc hnoi, mbuo se gorngv ninh gorngv, ninh mbuo heuc mbuo gaeqv liuz dorngc da'baav, ninh mbuo zuqc ei longx, mbuo nzunc hnoi mbuo gong-daqv. Aeqv, ziouc buonc maaih nzoih. Aeqv, mbuo dorn-jueiv haaix lauh domh mienh buatc mouz en zingh. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi, meih mbuo mv jangx jienv maiv dungx la'kuqv mbuo nyei jauv oc. Deix dangh mbuo zoux norm hnyouv naaiv, hnyouv naaiv mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx nyei mienh maanh, yangh gen nyei hnyouv. Wuov zanc ninh yiem yangh gen mingh gorngv Bienh Hungh. Wuov zanc ninh corc mv baac se benx Tien Hungh mingh. Ninh daaih heuc mbuo zeix norm hnyouv daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx duqv buatc, duqv hiuv, ninh duqv goux meih mbuo yietc zungv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouh dingh, lungh ndiev se gorngv deix jienv naaiv. Liuz meih mbuo fun-faqv naamh nyouz mbuo zoux daaih tongx ninh mbuo domh mienh yie nyaah buoqc mouz en zingh. Liuz mbuo dorn-jueiv haaix lauh mbuo buoqc mouz, mbuo gorngv yangh gen naaiv mbuo nyei en zingh. Yiem naaiv mingh gorngv hnyouv zoih yaac maaih. Ninh gorngv ninh fun-faqv naaiv, ninh bun nzoih hnyouv zoih weic zuqc zuiz nyungc. Ninh heuc mbuo zeix norm hnyouv, zeix norm hnyouv bun mbuo, zaangh mbuo 12 fingx, liuz zaih nziouv zaih hoz zinh hoz. Mbuo zorc mienh yaac oix zuqc caux jienv zaangh fih hnangv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh waac se tengx ninh douc deix jienv naaiv, bun taux meih mbuo yietc zungv ih ndorm nyei jauv se gorngv daaih liuz wuov nzunc hnoi, meih mbuo yie mbuo aengx caux jienv wuov Koiv-Hungh, liuz ninh aengx bun duqv ih ndorm, ninh aengx bun duqv ndie faaux daaih caux jienv. Ninh nyei wuom ninh aengx bun faaux daaih caux jienv. Liuz ih ndorm yie dorh daaih ninh nyei wuom cietv zieqv mbuo nyei caux jienv oc. Yie gorngv deix jienv naaiv, ih ndorm naaiv benx buo nyungc ndie, meih mbuo hopv liuz naaic mbuo za'gengh tengx mbuo camv haic nyei. Hnangv gorngv hnangv meih mbuo nyei hnyouv hnangv nor naaic, ninh yaac tengx duqv mbuo jaiv duqv weic zuqc haaix nyungc? Ih hnoi mbu'nziu nyei hnyouv nyei wuom, ninh gorngv hnangv nor oc. Bun mbuo hopv liuz mbuo yaac mv gox daaih lorqc yiem naaiv. Mienh gorngv ziangh daaih mbuo nyei ndopv hnangv haaix ziangh daaih hnangv nor. Ninh yaac oix zuqc hnoi ninh zoux daaih bun mbuo borqv jienv mbuo japc zaangv, lunx nyei japc zaangv ziangh hnangv, mv maaih gox japc zaangv yiem, mv maaih gox japc zaangv hnangv nor. Zanc naaiv lunx nyei japc zaangv gunv nzoih meih mbuo hnangv nor oc. Ninh mv deix wuom ih ndorm yie se gorngv taux deix ndie nyei jauv bun mbuo hnangv naaiv. Liuz mbuo zanc naaiv mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih doh naanc daaih ndaauv. Liuz nzunc hnoi ninh daaih cuotv daaih goux jienv mbuo. Zanc naaiv se gorngv daaih bun mbuo yietc zungv goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx zinh hoz nzutv zunv daaih bieqc norm hnyouv zoih, benx mingh yiem naaiv mingh dauh dauh maaih gorngv wuov hnyouv zoih, haih zoux duqv ndaatv, haih zaengx duqv ndaatv. Ninh gorngv hnangv nor, heuc mbuo zuqc Iu-Mienh mv dungx zoux dorngc. Zoux dorngc mbuo zaengx ndaatv mv jienv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Ih ndorm nyei jauv naaiv se jienv haic nyei bun mbuo naaiv, mbuo hoqc duqv yietc norm witv aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, ninh mv baac korv-lienh gorngv mbuo oc, ninh fun-faqv naamh nyouz, nyunc nyouc jorm bun mbuo, mbuo zuqc gingh longc hnyouv haic nyei. Ninh mv baac korv-lienh gorngv, naaiv zuqc Koiv-Hungh aqv, benx zuqc hnangv naaiv Koiv-Hungh aqv, maiv haih ei. Ih ndorm mv baac yie mingh caux jienv Tin-Hungh, caux jienv Koiv-Hungh, caux jienv naaiv kuv fing aqv, yie mbuo njiec mingh gaeqv, gaeqv liuz, ih ndorm se daaih aengx mborqv lorh mborqv nzox nyei gaeqv. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh. Hnangv naaiv mbuo ih ndorm nyei jauv naaiv bun taux mbuo haaix nyei jauv aqv. Gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Yie naaiv mingh gorngv wuov mbuo nyei fun-faqv benx fin benx doz oc. Yie naaiv mingh mbuo jiex hnoi mbuo borqv nzoih domh mienh japc zaangv aqv, benx fin-mienh, benx fin-doz. Se gorngv deix jienv naaiv, buangh taux mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx, yaac domh doic gorngv wuov zanc naaiv buangh Tin-Hungh ih hnoi zipv jienv ninh. Meih mbuo mv dungx zoux dorngc, dorngc liuz naaiv dangh geh yie mbuo yaac mv duqv dorh faaux. Yie mbuo yaac mv bun faaux geh aqv. Mv baac daaih dangh mangc gaax yie aengx gaeqv gaax ninh haaix ndutv liuz nor, mv benx hnyouv mbuo duqv faaux geh aqv. Liuz gorngv hnangv mv duqv faaux geh mbuo zoux dorngc nor, naaiv jauv aqv, meih mbuo yaac mv duqv geh faaux, yaac mv duqv ndie hopv aqv. Yie daaih naaic ninh aengx heuc dorh jienv nzuonx aqv. Koiv-Hungh mv bun mbuo, mv nqoi hnyouv hnangv nor oc. Mv baac yie mbuo yiem naaiv dimv jienv mbuo nyei liuz aqv, waac dauh deix dangh yie bun ninh mbuo deix gorngv, ih ndorm mv baac ninh mbuo bie gorngv duqv naaiv 53, 54 joux aac. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, se dauh duqv hiuv liuz, yie se gorngv jienv deix dangh, สุดท้าย yie daaih aengx buang mbuo yietc zungv 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor yie gorngv deix jiez gorn ih hnoi nyei jauv hnangv naaiv bun mbuo. Naaiv zien jauv aqv, daaih gorngv daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Naaiv zuqc hnangv nor daaih yie bun ndau gorx mbuo aengx dorh jienv mingh. Bun wuov, mbuo gorx dauh gorngv i ziex joux fai? Mbuo i daaih, saaix mv taux orqc. Ih hnoi mbuo guei maengc hnyangx 6 hlaax 26 naaiv, Tin-Hungh mbuo njiec daaih yietc zungv maaih siec weic fingx-jien njiec daaih gunv taux mbuo 12 fingx Iu-fun nyei zingh nyeic ninh mbuo. Ih hnoi mbuo lorz duqv ziangh hoc lorz duqv ziex fingx nyei hnyouv hnamv hnyouv gapv, gapv jienv ih hnoi mbuo zoux norm 12 fingx nyei guei-jei leiz-nyeic, gapv hnyouv nyei leiz-nyeic liuz, meih mbuo yiem go yiem fatv daaih ih hnoi gorngv maaih ziangh hoc kuv fing feix koiv luangh hungh ziex yiemc fin-mienh daaih tengx jienv mbuo. Ih zanc mbuo buatc hnangv naaiv naaiv, ninh mbuo yiem mienh, ninh mbuo daaih nzie jienv mbuo nyei, naaiv camv haic nyei oc. Ninh duqv buatc nyei, ninh duqv zaah mbuox mbuo. Mbuo yangh mienh mv buatc hnangv, ninh mbuo zunh waac nyei mienh ninh mbuo duqv buatc gorngv yiem mienh caux jienv nzie jienv mbuo yietc zungv, houc jienv mbuo baqv geh, houc jienv mbuo gapv hnyouv. Mbuo weic zuqc mbuo zuqc gapv hnyouv naaiv, mbuo yiem naaiv haaix norm deic-bung yaac fih hnangv. Ih jitv lungh ndiev naaiv, lungh zaangc ndau zaangc, mienh gorngv tin wuov horpc, deic wuov horpc, fingx-soqv gapv jienv nzie jiex mbuo. Yiem haaix guoqv ziouc dingh yaac fih hnangv, bun hnyouv tengx mbuo, bun hnyouv nzie mbuo, bun norm fingx-soqv nzie mbuo, yietc zuangx Iu-fun lomh nzoih horpc fiem horpc eix. Ih zanc naaiv se bun meih mbuo yietc zungv, mbuo maaiz duqv ndau daaih, maaiz duqv dorngx daaih, naaiv gapv mbuo 12 fingx nyei hnyouv hnamv hnyouv tengx wuov. Liuz meih mbuo yietc zungv mbuo gapv gorngv yiem haaix bung haaix louc, haaix gorqv ziouc dingh, daaih ih hnoi hnoi naaiv yietc zungv gapv hnyouv. Guoqv, Tei Guoqv ninh mbuo yaac daaih dongh norm hnoi liepc hnyouv liepc, gapv hnyouv, gapv norm zingh nyeic. Liuz yie se mbuo zorng duqv nzueic haic niaa. Bun nyei, diex gorngv borqv jienv mingh oc. Laengz zingh. Ih hnoi Tin-Hungh ndau wuov cui jienv mbuo yietc zungv duqv gapv doic orqc. Zorng jienv mienh oc, youh maiv zeiz benx naanc oc. Dauh dauh. Ih hnoi mbuo zoux hnyouv zorng wuov nyungc m'nqorngv aqv. Mv zuqc zorng. Mv zuqc naaiv ninh mbuo buatc mbuo orqc, mangc duqv buatc. Hmien zanc siqv nyei niaa. Dauh. Ih hnoi buatc mbuo njiec njiec wuov longx hnyouv haic. Ok, longx hnyouv orqc. Zungv longx hnyouv. Mbuo nyei fuqv hnoi, luoqc horpc hnoi, yie mbuo lorz duqv norm dorngx daaih. Longx hnyouv haic ih hnoi. ดีใจบ่ มื้อนี้ เมื่อคืนเฮือนใหม่เนาะ ทุกๆ คน Ih hnoi longx hnyouv haic ih hnoi. Hnoi longx, yietc zungv duqv buangh longx. Ih hnoi mbuo gorx-youz doic mbuo aengx zuqc daaih gapv jienv mbuo camv nyei tengx yie mbuo oc. Ih zanc naaiv biauv huv huv, mv baac diex hnoi mbuo longx jienv mingh lorqc orqc. A'hlo fiuv faix ninh mbuo yiem go deix gaeqv buatc deix wuov, maanc zoux mbuo daaih njoih jienv yie mbuo. Gorngv naamh nyouz dauh dauh bieqc hnyouv, laengz zingh taux mbuo gorngv nyiemc daaih lingh hungh mbuo yaac daaih njiec daaih ziux jienv kuv ging kuv songv, beiv bingx hnoi lungh hungh mbuo yietc zungv nyei, sen daaih ninh mbuo maaih Tin-Hungh, deic hungh, suiv hungh, yietc zungv nyei daaih ziux goux bun mbuo. Mbuo yaac caangh laangh daaih ziux doic yaac sen daaih nyei video aqv, ndau wuov nzengc mbuo naaiv oc. Hitv deix daaih aengx diux deix ndau wuov taux mbuo lopv nyei ndau wuov, mbuo mingh mangc wuov norm channel USA mienh wuov oc, zaih caux naaiv wuov oc. Mbuo mangc norm video naaic gauh kauv mbuo camv. Yie se gorngv nzengc jiex naaiv.